tshuaj zoo zoo uas los rau sab teb chaws Sweden lav Ohio, tsim ua los ntawm lub loos nkas Glamedec LLC teeb nyob rau sab Amelikas tim teb chaws vam meej uas lawv tau muaj kev tshawb fawb los tau ntau lub xyoo 57 xyoo lawm, uas tau muaj kev phaj oo kas na mais loj, phaj kev vib cais vib khoj, tau cov kua tshuaj yam tsim nyog los noj los kho cawm rau tus kab mob no, kho lub qhov paus tawm lub ntsis, pab kho tua cov xwb mab heev zoo 96 percent, thiab yuav mus kho peb cov hlab ntsha uas raug rhuav tshem tuag rau hauv lawm kom rov qab sawv los ua hauj lwm tshiab, pha lis cov xeus tshiab, ua rau peb qhov chaw mob thiaj li yuav zoo tu qab tau. Yog leej twg tab tom mob xav tau tshuaj kho, nco ntsoov txhob hnov qab hu xov tooj rau kuv tus xov tooj, kuv muaj lus ua tsaug, muaj kham pw xav teb rau koj. Yog li ntawd peb los mus saib tus neeg uas nws twb tau noj cov tshuaj uas pab tau zoo los lawm. Tus neeg no noj zoo 100% lawm, yog li ntawd kuv yuav tuaj xam phaj los yog tuaj nug saib tus niam laus los yog tus yog ib thaib no nws noj li cas nws thiaj li zoo, vim nws los noj peb tus tshuaj ntsuab quality nyob rau hauv lub tuam txhab Happy MPM. Tam sim no kuv yuav los nug nws tseeb tseeb thiab kuv yuav los thaij nws lub kev txhab rau peb saib tias zoo npaum li cas na. Ces yog tam sim no kuv yuav los nrog nws tham ob peb los yom. สวัสดีครับคุณพี่ เข้ามาพี่เป็นโรคอะไรครับ เป็นโรคอะไร เข้ามาถามเป็นจริงครับ อ๋อ เมื่อก่อนก็เป็น ก็เป็นเนื้องอกนะคะ ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เป็นเนื้องอก ก็ตอนนั้นก็ไปตรวจมา เขาก็บอกว่าเดี๋ยวมีเชื้อนะคะ ต่อมน้ำเหลือง มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นครั้งแรก แต่มันเพิ่งเจอ มันก็เลยสามารถดูแลได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้รักษาที่โรงพยาบาล เราก็ได้แนวทางเขากินอย่างเดียวนะคะ ซึ่งตอนนั้นเราไม่มีเงิน เราไม่มีเงินที่จะไปรักษา เราไม่ได้ไปผ่าใช่ไหมคะ เราก็หันมาดูแลด้วยการ เขาเรียกว่าดูแลในเรื่องของสารอาหารบำบัด เช่น ที่ทานอยู่ก็คือคอลลิจินนะคะ ทานคอลลิจินมา ตอนนี้อยู่ปัจจุบันเนี้ย 5 ปีแล้วนะคะ 5 ปีอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ทุกวัน แล้วก็สุขภาพดี แล้วก็อยากให้ทุกคนมั่นใจนะคะว่าคอลลิจินของเราคือเป็นสารอาหารที่ดูแลสุขภาพ แล้วทานดีบอกต่อ Lub ib yam qhov loj ces tseem nyob ntawm no na, tab sis mas zoo li kuj ib yam tsis tshua su lawm. Ho thaum ib yam kuv qhia qhia koj nyob rau su su kuv qhia qhia koj ntawm tej no ces zoo li tsis tshua pom muaj lawm os. Muaj ces yog ib yam tshuav ib lub hauv no thiab ib lub no xwb na. Kuv qhia tuaj koj seb koj ntsia hauv seb koj ho muab cov tshuaj yog tias wb qhia qhia tuaj koj ces koj yeej paub thiab mas koj ntsia seb tam sim no cov no thiab ib yam thawj zaug kuv qhia tuaj rau koj, koj sim muab saib seb puas txawv los tsis txawv os. Kuv ntsia mas kuj ntsia tias txawv no, li no xwb os.